kan hnu zarh thawhṭhan kan tuahmi nan i lawm kan i lawm cio lai. A kan donpiaktu cung zong kan i lawm i ai teltu nan dihlak cung zong kan i lawm. Atutan hi Jesuh Khrih a thawhṭhan in a zarhkhatnak kan phak si i Jesuh Khrih vancung lamkaltu a ngan pakhat i vancung i a kai lio an hmuh hlan karlak hi a dihlak fonh ah hin Pentecost ni karlak tiang van ti ko si a dihlak ah ni 40 a si i ni 40 chung i Jesuh a cawlcanghnak le a zultu pawl an cawlcanghnak kong hi thawngṭha chimtu pawl nih tu hi an chim cuahmah lio a si. Le a donghnak lei Johan 21 kha kan donghnak lei a si tein cathiang rel ka duhmi hi Luka thawngṭha dal nganak a hme pali khan a si lai. Luka thawngṭha dal nga relnak pali. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo, sihmanhsehlaw ti ko u, na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnik aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei thlerh zauh hna. An ra i lawng cungah cun a khat tein an sanh hna. A khah tuk caah lawng cu a pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna, Jeim le Johan Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mitlai, atu thawk in mi na tlai cang lai, tiah a ti. Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang lai, a ti. Hihi Luke a ngan panga a hme pali na tanglei kan relmi hi Bawi Jesuh Khrih nih Simon Peter a auh lai i sur an vor i an tlaih lo i an lung a dongh cikcek, an pawcawm rian an ṭuannak hmun bak ah a va fuh i a auhmi si. Lungretheih an ton i an lungdongh tuk lio ah hin a auh i lunglawmhnak i an khah tuk lio ah hin rian a fial. Lungretheih tuk lio ah hin a ton i lunglawmhnak a pek i lunglawmhnak i a van khah ah hin rian a fial. Johan a ngan 21 ahcun Bawi Jesuh Khrih cu a thi cang, an vui cang ti a si tikah zeihmanh tuah awk an thei ti lo i tuah ding zong an theih ti lo. Peter nih ngatlaih ah ka kir ṭhan lai ti. A huam tukmi zong khi a si ti lo. Kir hnawh ṭhan khi a duh tukmi zong si ti lo. Sihmanhsehlaw zei hlei tuah awk a theih ti lo takah khan I'll go fishing, ngatlaih ah ka kal lai ti a ummi a unau pawl hna le a hawile pawl hna le zultu pahnih hna an dihlak in paruk nih kan kal ve la nan sinah an ti i ngatlaih ah cun an kal i zan khuadei an vor i an tlai lo. Tutan hi cu a thuhnak deh lei ah Johan a auh lio cun a chehter i atu cu a kam deuh ah khan chep u a ti ṭhan hna i 153 an tlaih. An tlaih dih khawh ah Peter nih a lung a dongh tuk i Mirang nih an timi a paw tukmi depression, puan hmanh ei lo pi in sur a vorh cuahmah mi Peter kha Jesuh si tiah a hawile pawl nih an van chimh le cangka in a lau tuk i a puan kha a rannak in a lak i a van ei i ti a pil, tipilnak a pil a ti. Zeicah ti si ahcun a lung a dong tukmi vialte kha lungdonghnak chung khur chungin a van chuah tikah cun a hong tho ṭhan i Jesuh nih Peter na ka daw maw a ti. Minung cu si usih law Peter ra hnik, zeitik hmanh kan lai lo na ka ti lo maw? Na ka kha lai lei kan sa ṭal si, nu le pa kan sa ṭal si, hawi le kom zong kan sa ṭal si, biachalh kan huam ning, bia el kan huam ning. Kei zong he pa fafa cun biachalh huam cem bak na siang ka ti le ka huam ngai ve tak cu. Le kha kha ka hei chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih zultu hna a auh hna tik le rianṭuan a kan fial cio tikah hin an tling khitkhet colh la ti hi a kan ruat hrimhrim lo. Peter a auh tik zongah hin kan hlaw bak lai lo tiah a ti peng ko lio zongah khan hi vawlei nih a van den taktak tikah hin cun a ka hlawt te men ko la ti hi a theih cia cu Bawi Jesuh nih. Sihmanhsehlaw zei ruang khan na ka hlawt a ti lo. Zakia inn a tlun ah khan nangmah hi hitin hitin ummi si na rim la maw ti zong a ti lo. Hlawhhlang nuam van put zongah khan ziah hitin na um ti zong a si lo. Jesuh nih a duhmi cu hi hna pawl nih hin an thinlung chungah bawmhchanhnak le vel an herh, ngaihthiamnak an herh. Cu a duh i a kawlmi dirhmun ah a dir cangmi minung an si ti a hmuh tikah cun a vel le a dawtnak kha a pek hna i chance rianṭuan khawhnak lam kha a awnhpiak ṭhan hna ti hi kan hmuhmi a si. Le tuchun caan ah i ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu ni 40 Pentecost Thiang Thlarau taktak ni 40 an ti tik paoh in caan sau nawnpi chung ah hin thawhṭhannak thawng in hi vawlei ah hin lungrethei in um ti hlah nan thinphang ti hlah zeicahtiah keimah hi ka zum u law a bo zong rak ka bochan u. Minung i nan mess up mi nan bo i nan i hnurtat mi vialte le nan i lungsi lomi vialte le nan i palh sualmi vialte hi remh khawhnak hnga ding caah Bawipa caah cun zeihmanh a rak si lo zia, a rak hmet tuk zia le a rak fawi tuk zia kha Jesuh nih hmuh caah vawlei ka tei cang. Cucaah cun keimah hi ka zum u, ka bochan u law nan vawlei cung nunnak ah hin vawlei nih harnak an pek lengmang ko hna zongah lungretheihnak nih an tei ti hna lai lo. Pakhatnak. Pahnihnak, vancung khua innkhan tampi kan serpiak cang hna Johan leili ah a ti. Cuka hmun ah cun nan ca umnak ding kan timhpiak hna. Hi thil pahnih a kan tuahpiak mi biakamnak in ni 40 kan ti tik khan caan zeimawzat chung, a cheukhat cu zarh khat chung si men la, atu hi zultu hna sinah Johan 21 hi a voi thumnak a langh a si i cu ah cun a donghnak ah Twin faphir tiah an auhmi nih Thomas nih na kut ka hmuh lo si le na ke an in khenhnak ka hmuh lo sin kan zum lai lo ti le cu zong cu a piah dih. A piah hnawhchannak kha nangmah fa nih ma keimah Pathian te hna bia na ka el ngam hei ti bantuk khi minung kan lungput si. Sihmanhsehlaw a thawh ṭhannak tette langhternak hnga ding caah Thomas zong cu a piah dih. A piah dih hna. Tuzing ah kan chat chairman nih Kawlram thawng nan ngeih duh ahcun tiah a van kan thlah piak mi te kha kei cu ka dawi peng. A dang tarin rel hau lo bakin Kawlram ah nizan ah zeidah cang timi hi nikhat voi khat zing le nazi pariat ah khan cun an van chuak le singti timi le pausi timi kha ka dawi peng la tuzing kha zei hla lawh reng hnga ti va ngeih ta lo khi ka duh ve ti lo. Kawlram thawng cu nizan ah khan Myawaddy hna man lak cang ti bantuk van si tik le Thantlang le Hakha lei pawl i ummi ralkap vialte zei kha puh ding rawl puh ding ah an pekmi motor pasarih hna kan nau le pawl nih PDF he fonh nih nan khangh piak hna ti thawng te hna van thanh tik khan van ngai ta ko ning ti ka van ngai le tuzing kha tarin si ti loin a nging a piahmi khan rak si la, nging an rak piah le cu ah cun tlawmpal te ka van zohmi ah khan Pauh si nih khan maneng mia maneng ya eimat timi kong kha chim. Zahan zan ka mang he kan bu lo ve rua, kan nih he mang chim kan huam ngai ve le kan mah zong he zahan zan zan ka mang ah khan ti le Khrihfa biakinn ka manh hei ti cu ho, Christian phian cawng ka manh a ti. Ka van lau pah cang, zeitin la Khrihfa va kan ṭhuat la ti ka thinphang pah. Ka van ngai le a van timi cu Khrihfa phaya cawng ah khan Bawi Jesuh Khrih vailam an tahmi Khrih raw takhin ti bak ah au ve ko hi. Takhin Khrih raw cu hiti hin an thlai le cu vailam tah ahcun an tar a ti. Cu ahcun sual phuhrunnak a ngeimi minung paoh kha an hong lut lengmang khi ka mang ahcun ka hmuh hna ti. Thlarau lawng te an hong lut lengmang, zei thlan tuak hnga ti ka ngiat mi cu ngaihthiam hal lawng te an hong lut ti. Cu ahcun a hong lutmi ka van hmuhmi ah khan Hitler hong lut ve le Hitler nih Bawipa, Judah mi cung ka tuahmi vialte le vawleicung minung sualnak ngei lomi cung i thil ṭhalo ka tuahmi vialte rak ka ngaithiam ti le Jesuh nih a changchang tete na ngaihthiam thluahmah hna ti. Aw aw, sual ngaihthiamnak na khal le na sual na chir ca kan ngaihthiam ti lengmang ti. A donghnak ah cun a bai e buro ka batu le ti ca van hal cu sing ti kha ta thau ci na ti mi pa kha min kho mi si cu van ti le min ong hlaing le ti le o ma pa kha donghnak ah ka hmuh mi si ti si. Min ong hlaing cu Khrihfa biakinn ah cun hong lut ve la ka mang cun ka zoh ko le Bawi Jesuh Khrih hmai ah Kawlram mi Taingyintha miphun siseh, Pitu Luthu siseh, hi bantukin hna hnawh le harnak ka pekmi vialte ka palh tuk, ka ngaithiam tiah a van nawl le Takhin Jesuh ka ti. Jesuh nih cun ka kut hi thir khenh chih hna hlah selaw ka kan bengh colh la ti. Cun le kul le wa kan rama tan chong nan thu lu ta no era mo mi ko pa yai palai me ka ti. Hei chim duhmi zeidah si ti cun Takhin Jesuh kong te nak he an rak kan chim piak pah la tu thawh ṭhan he zong van i pehtlai le te. Bawi Jesuh Khrih nih hin cu ni 40 chungah hin minung hi a ton hna le zultu ton ton hna minung 500 zong a ton hna timi kan theih le zeihmanh tuah rih hlah u, Thiang Thlarau kan pekmi hna nan cohlan ahcun zeihmanh chim rih hlah u, nan hmuhmi zong tette khang rih hlah u a ti i Pentecost ni tiang a hngahter hna i Pentecost ni ah Peter nih thawngṭha tawite mine 5 tluk a chim i minung 3000 an hrin ṭhan ti kha ni 40 karlak i a cangmi te cu a si. Tuchun ah focus tlawmpal te kan nun cio ah khin van i tuah hna usih ti si law thawhṭhan kan hnu zarh kan donmi le atu a ra laimi ni 40 caan zeimaw zat ti ko sih a nin rel lai cih ni kum 400 a ti zong khin kum kha kum hnih ti rel khin rel cawk lomi caan saupi khi a si. Voi sarih voi thum an ti poah ahcun Pathian aiawh i rianṭuannak kha chim pengmi si. Na ka daw maw tiah voi thum a hal cu Pathian bak nih dengteo te na hal tinak khi dawh si deuh cu. Voi sarih, voi sarih a le 70 na ngaihthiam na la Pathian nih a ngaihthiam zat khan midang khan na ngaihthiam na la tinak si. A voi in ma rel citcet lai ci. Voi 4 le voi 70 le voi 9 hi ti bantuk rel ding si lo. Ni 40 chung tein zeitik ni ti tal ah hin Pathian nih kawh auhnak na tong ṭhan ve maw? Rian thar khinhmi na tong ve maw ti tu hi tuchun caan hin kan nunnak cio in focus na ti hi sawm kan duhmi na si. Mi cheukhat nih cun Jesuh Khrih a tho ṭhan ti an van timi thawng a van thanh ah khin atu bantuk biakinn ah hin Jesuh kan ton rua lai tiah Jerusalem temple ah kalmi an tam tuk ti si cu. Thawhṭhannak thawngṭha hnu in Jesuh kan ton ti ah hin Jerusalem temple ah hin an va fuh lengmang i cuka lawng ah hin Jesuh hi hmuh khawh ding si rua tiah rak ruat le rian fial zong hi pulpit cung lawng te hin rian fial ding lawng te khin a ruatmi tampi kan rak um le pulpit cawng lawng te hin thawngṭha thei i hrin ṭhan ding zong ai timmi lawng te a rak tammi hi tampi kan um ve le pulpit ah Pathian ai phuang lo ka tinak si lo nain pulpit kanmah bantuk hi cu Khrih sinin hrin ṭhannak a co cangmi pawl Pathian bia in thazaang thar kan laknak tu khi rak si le Jesuh kawh auhnak timi cu nga sur an vorhnak an pawcawmnak rian an ṭuannak hmun te tu a rak si. Amen. Cucaah dawtmi u le nau hna tuchun ah rak i pum kho lomi zong dawr i ummi zong kan member zong nan si ah nan umnak hmun te ah khan ni 40 chungah hin zei zawn te dah Bawipa nih tukum ah hin rian an fial ve. Tutan thawhṭhan ah hin zei te dah thil thar rak kan fial ve. Mah te hi kan cuanh hna dingmi hi sawm kan duhmi hna si. Jesuh nih hin a voikhatnak a zultu hna he rawl a ei ṭi hmasa bik cu a auh hna lio ah hin rawl ei ṭi cucu Bawipa zanriah kan ti lengmang mi si. Jesuh le Pathian, Pathian le Jesuh an i khah bantukin Jesuh le minung, Pathian le minung kan i remnak hnga ding ah hin rawl hi a rak hman peng. Cucu Bawipa zanriah kan timi si. Kan i remnak hnga ding caah hin a rak thok ka te hrim hin nga an emnak hmun ah cun nga cu an em i nga kha a lak i a pek hna i ei u ti hna le hmun khat te an ei ṭi hna i ti ra rak ka zul a ti. Ra rak ka zul ti. Jesuh he i ton tikah hin ra rak ka zul a ti le Peter nih a khup ai bil. Jesuh zultu sinak hnga ding caah hin American ram i professor nazi pakhat ah 95 an pek tu he professor ṭuanmi pawl hi maw cucu nazi hi a rel in rel piak peng sila an ṭhut mi zong khi nazi rel si sihni kan hlan hna i form an i chawnh mi zong a nazi in kan tuak piak an kan hal dih bantuk kan si lam an kal zong khi a man pek an si. Mah pawl qualify nak hnga ding caah hin kum thum ah cauk pakhat tal na ṭial lai ti bantuk a um. Lecture na pek ding mi vialte kha prepare na tuah la le hi vialte hi thlaruk chungah kan cawng lai ti kha na tuah dih lai ti um. Cu tinṭan na kai lai, kha tinṭan na kai lai ti um. Cu ve bantukin Susi rian ṭuanmi zong tu hi kan bu chung hmanh hin California kalmi nan tam ngai cang hi AFC ṭuanmi cu mu ni hra chung nan kai lai ti bantuk cu ṭhet nan awng lai kha ṭhet nan awng lai ti rian zong a um ve bantuk hin Jesuh zulh khawhnak ding le zultu sinak ding ah hin a herhmi pakhat te rak um ve. Cu a herhmi pakhat te cu rak um ve le auhmi kip zong nih khan an zulh ngam ve lonak thil pakhat te umtu cu zeidah si ti a si cun dawnkhantu pakhat te kan rak ngei viar minung vialte hi. Dawnkhantu pakhat te kan rak ngei viar i a cheukhat a kan dawnkhantu cu Moses nih kei cu holh ka thiam lo ee ti Egypt siangpahrang sin ah cacawng mi pa bak nih khan lei chung ka aa si ti a ngamh lo. Pharaoh siangpahrang pai dir biachim ding kha a ngamh lo. Cu ve bantuk Peter zong rak ka zul ti le daw Bawipa ka kal tak ko ti ca au hlan ka kei sual ka si rak ka kal tak a ti. Cucaah tuchun caan ah Bawi Jesuh Khrih nih hin tinhpiakmi a kan ngeihmi chung i a kan khumh lai ah hin harnak hna kan pek ta tawn ve i ningzahnak hna kan pek ta tawn ve i lungretheihnak hna kan pek ta tawn ve i ngaihchiatnak hna kan pek ta tawn ve i cu zawn lei kap i ton fawimi kan si ahcun cu zawn lei cun a van kan ton ve tikah van zul ding ah hin tha hi a der kho tuk, lung hi a caw kho tuk, ral hi a chia kho tuk tawn. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih zulhnak hi a rak herhmi cu Bawipa mitling lo ka si ti van hngalh te tu hi rak si ai. Cauk cu zat na ṭial la ti kha rak si ti lo ai. Cu bantuk zat cu certificate na rak ngah la ti kha rak si ti lo ai. Cu zat cu na ngei lai ti rak si ti lo, cu bantuk inn cu na ngei la ti bantuk rak si ti lo, motor na ngei la ti si lo. Uber mong na duh cun na motor cu bantuk si lai, cu bantuk a awng lai, na form cu bantuk si lai, GPS cu bantuk a thei kho mi si lai, requirement um ti si nain Jesuh zulhnak ti cun keimah hi misual ka si, mitling lo ka si ti i hngalh, bawi ka herh, khamhtu ka herh, zulh dingmi minung ngeih ka hau, hruaitu ka herh timi te kha si. Cu vialte ah cun minung hruaitu menmen kha si ti lo, minung fimnak menmen kha si ti lo, van in rami Pathian fa nangmah hi a ka khamtu, a ka ngaithiam khotu na si i nangmah te hi kan zulh khawh a si ahcun kei ka caah cun zeizong vialte ka kaltak zong ah zeizong vialte a tling dih ko timi kha si. Mirang ca cauk pakhat ka leh bak khawh lomi bang ka bawm tu mino pawl nih Facebook ah hlam ma bawmh ka hal hna la tu zing kha ka ti le kan nau le Mirang ca thiam tuk mi nan um ve ko le kan hal hna la ka ti tu chun he le ka van rel la maw? He is no fool, F O O L mu, full gospel ti bantuk i F U L L khi si lo ah khi khi cu a tlingmi tinak si. F O O L cu he is no fool who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose. He is no fool who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose. Ati la ka leh lengmang la ka let kho bak lo a. Kam kam bang kan tial piak nek. A ca tial lo cu a leh har tuk. Kei chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun mu Jesuh Khrih zul khawhnak hnga ding i qualification kan ti lengmang mi minung nih kan ngeih dingmi thil ti khawhnak vialte lakah hin, oh Bawipa, kei hi misual ka si, rak ka kal ta ko, nangmah zul ding a kai tlak lo ti lungput ngeih hi rak si. Chel ma caan ahcun kan nun hi kan i tuak tawn i keimah deuh hi, keimah deuh hi ti lungput kan rak ngei tawn cu. Keimah pumpak zong nih ka rak ton. Hakha i president ka van tuan i a hmai kum i an van ka phiu, a hmai kum i atu Thangthang pa an van thim khi kum cheu chung bak meeting kai ka nuar. Ka ruah lengmang le ka ngakchia tuk ve le Bawipa ka ngaithiam ko ti ka ning a za ning, ka ning a za ning a tu ka ruah ṭhan tikah khan amah nih cun keimah cu a ka lawt awk si lo ti bantuk lungput bak ka rak ngei le ka nuar bak le vei nih khan cei lak ten na ka sik a ka cu na ka si lo nain nuar in rak ka sik ve. Keimah nih ka hrihmi meeting paoh kai duh ve lo. Reverend Chan Hmun an ti le Hakha le ah khan pastor ṭuan mi si le khei chim duh mi zeidah si, ka kha kan kum nih a phak ve rih lo, fimnak nih a phak ve rih lo caah khan Bawipa ka rak pal ti kan i hngalh ṭhan kha biapi tuk. Cu ve bantukin Peter zong nih khan a qualify baknak, Jesuh zu zong nih ai bochan biknak a sinak cu nangmah lo hin keimah lawng cu zeihmanh ka si kho lo ti lungput a rak ngei cia. Ngaihthiam lo ahcun keimah cu keimah le ka lungphurunnak te hmanh nin a ka thah lai timi zumhnak a rak ngei ciami pa te kha a rak si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tu chun caan ah Bawi Jesuh Khrih nih ni 40 chungah hin zei rian thar te dah an fial? Rah rak ka zul a ti. A voi hnihnak thawhṭhannak a van si tikah cun Peter he an van i tong ṭhan le Peter sinah a timi cu na ka daw maw a ti. Na ka daw maw timi te he tong balmi nan um cio ma? Voi khatnak te a tong balmi kha sunglawi khun te lai ah cun kan daw ti lo van ti ah khan a ṭha cemmi cu mu nang cu kan daw ti lo ti a ṭha cemmi cu kan chimh hna la a hleice tlangval pawl cun patung pawl mu kan nupi le zong nih kan daw ti lo zeihmanh kan rel ti lo an in ti hna i a ṭha cemmi cu i zumh lo si i zumh bak ah cun a dong ko vawlei hi a pit bak. Cucaah cun kan daw ti lo ti i zumh bak lo ding zeitik hmanh ah. Bawi Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah kan daw ti lo a ti bal lo, kan ngaithiam lo a ti kho bal a ti bal lo zeitik hmanh ah. Cu ahcun Johan 21 ah Peter na ka daw maw a ti. Na ka daw maw? Ka tuu kha zohkhenh hna, ka tuu kha zohkhenh hna tiah voi thum a dawt. Tu le tu i zohkhenhnak kong hi Peter ai fiang tuk le Peter cakuat a ṭialmi ahcun tukhal timi cu a rian kong lawng a si i a nunnak ah cun Khrihfabu cu tu le tu i khalhnak kan si i nan dihlak hi tu nan si caan a um ve i khaltu nan si caan um ve. Cu ve bantukin tukhal ti rian van khinhmi zong kha tu si caan um ve i zohkhenh a hauh caan, khalh a hauh caan kha a um ve. Cu ve bantukin Peter nih a langhpimi cu nan dihlak hi tukhal nan si, pakhat le pakhat i khal u. Pakhat le pakhat nan derthawm le nan tha der tikah han pakhat le pakhat a tang tein i dawm u ti hi mithiang Paul zong nih a chim zungzalmi si. Thlarau in a ṭhawng bik pa kan timi zong kha a zungzal in a ṭhawng peng kho la lo, zeicah hi vawlei nih harnak an pek hna lai ti cu Jesuh hrimhrim nih hi vawlei nih harnak an pek hna lai. Na ruah ciami pawl khi tampi cang lem la lo, na ruah bal lo, ka ruah bal lo mi thil hi tampi vawlei cung ah chuak ṭhan te lai. Damlonak nih a kan tlak la cu, thil philh zawtnak rim nih a kan tlak tikah cu mifim pawl kan i uahnak cu a dong, cathiam pawl kan i dawhnak cu kan mit tha der ah cun a dong, si lo maw? Mirum pawl in uahnak cu an sipuai i tlak cun a dong ve. Kum a tar lai. Peter zong bia kamh ciami cu na ka zulh lai, atu na no lio te hin tuan thluahmah kan fialmi hi ka zul la tuah thluahmah. A ruang cu a donghnak in nang na cai timhpiakmi cu na duh lonak ah na kut an in ṭem lai, kalpi kha si te lai ti. Amah Peter an tlaih te i an thah te nak ding kha chimhpiak ciami a si nain minung tampi cu Peter bantukin kan kut an kan let in ka ling telet zong rak ka thlai u a ti nain an hei thah te ko seh. Kan nih zong hi kan dihlak hi kan hong upa cuahmah lai, kan duh zong duh lo zong kan kut cu duhsah ten ai ṭem la, kan ke cu duhsah ten ai ṭem cio ding lawng te kan si. Cucaah zul khawhnak caan kan ngeih lio le kawh auh kan si lio le fial kan si lio te ah hin ni 40 chungah hin tukum caah zei zawn te ah hin dah Bawipa caah a hlei in kai pek lai ti i ruat cio si ti sawm kan duh na. Tu le tu i khalhnak ah a biapi bikmi cu pakhat le pakhat i hngalh a si. Ngun Lian pa ti nan ka hngalhmi khi hngalh a si lo. Min hngalh a si. Fa min hngalh a si. Nan inn address hngalh khi nanmah hngalh si lo. Nan umnak hngalh a si. UCCC ti hngalh khi kan a chung i ummi hngalh si lo. Kan Khrihfabu min hngalh a si. Honu hopa ani e kan i timi vialte khi Jesuh nih ka tuu cu ka hngalh hna i ka tuu zong nih an ka hngalh timi ah khin a tling lo. Johan pahra i ka tuu nih an ka hngalh, kei zong nih an ka hngalh ve timi cu, hngalh timi cu chunglei in intuarnak le chunglei in Mirang nih brokenness an timi le chunglei in rak ngeihmi ṭhawnnak, mah pahnih hi minung nih kan ngei viar. Jesuh nih a kan fialmi tu le tu i khalhnak ding ah a kan fialmi cu na hawinu na hawipa kha a min na hngalh kha hngalh si lo i na hawinu na hawipa kha zei bantuk dah a bo ah nih hin a rak ton ve timi te na hngalh i a sining te na cohlan te kha hngalhnak tling a si a ti. Pathian muisam a keng vemi dakaw a si hi ti na cohlan piak i a minung sinak kha zakhat zakhat na cohlan piak i a tonmi thil hnahnawh a petu thil vialte kha a dohpi ding i a lei na dirkamh tikah khan hngalh taktak kha a si i a ti. Tu nih tukhal keimah zong an ka hngalh ve ti tikah khan Jesuh cu Mary nih a hrin le kum thum chung a ṭuan le 30 le kum thum sia vailam an ta le ni thum hnu ah a tho ṭhan ti lawnglawng kha cu tuanbia hngalh lawnglawng si. Ka tu nih kei caah ka hngalh ti a fiannak cu Pathian nih hin a kan dawt tuk caah a nunnak hi keimah caah pek a sian, cu tluk cun a tu si ti hngalh le cohlan le bochan kha hngalh tling a rak si zia a si i a tuah khotu Jesuh a sinak cohlan khawh kha hngalh tling a tinak kha si. Cucaah ni nichun caan ah hin susi tuahmi nan um si ahcun aw Pathian nih tukum te ah hin zeite dah rian hlei a ka khinh timi ah khin biakinn rat caan i thawngṭha ngeih caan te lawng ah hin Bawipa nih a ka kawhnak hi si lai ti ruat hlah. Zapi lak zong a ming ko lem hna lo cu Jesuh nih nangmah te lawng khua na ruah caan te khan Thiang Thlarau te nih hihi thil ṭha tuah ding ti a van in fial caan te khi na hngalh caan te khan ca zong in i ṭial na philh lo nak hnga ding ah bia ṭha chim ding na hawi le sinah mipi sinah tette khan ding bia ṭha chim ding te mi hi cu ti a van in pek mi te zong khi i ṭial na ṭial lo cun na philh lengmang ko la. Thil na philh paoh cun nan cil chau le nan theih la ti le biakinn zong he tu cu American kan um hnu cu thil kan philh voi 20 hel i cil chak pah thluahmah zong kan theih i a har tuk cang kan thluak he. Cucaah cun Bawipa nih bia kan ruah lio caan te le a kan kawh auh lio caan te a hi zawn te hi. Atu ah hi nizan kha Liam Bawipa le Sivapa he thla kan cam hna. Nazi pahnih khan kan van chuak motor hnu lei cam van kau la motor ke can dek ko zei motor ke cu nan deh ti le tu he kan i chok vak pah lan hei ti cho kan i zul khal pah la A ke kuai sual ah hin zeitindah ti timi kha Liam Bawipa nih tinṭan rak pek kha si ka thei lo. Mi tinṭan an rak i pek lio ahcun hna cu ka van hnawh hna le hitin na ti la le hitin ti la le hi ka kua hi hi nih na ngah la maw hei ti hrawng ah khan an rak buai le Liam Bawipa nih khan a rak ṭhih pheih ngai ve cu ka motor ke cu ka rak kuai le ka rak buai tuk ti khan rak ṭhih pheih ko ma kha kha kei chim duhmi zeidah si ti rian phun zakip kan ṭuan cio hna. Uber mawngmi zong kan um ti, sushi tuahmi zong kan, company rian ṭuanmi zong kan um. Tu chun thawh ni 40 chung tein rak i ruat ve, Bawipa zei hlei te dah tutan ah hin ka kut tam deuh vak ka sap khawh la. Dawr tuahmi zong nan um hna te ko u. Cheukhat kan nih pawl he he tiah a mikip he chun he zan he a herh caan poah ai chawn ai khenmi zong kan um ve. Kan rian ai dang cio he cu rian zawn te ah khin na tlaihnak zawn te ah khin Bawipa nih a kan auh. Cu zong ah cun aw na ing puan tuk ni lio thengmang te khin Bawipa ra men la aw. Zul atu Peter le hawi le pawl hi Jesuh an sin rat hi an ing puan tuk ve lio caan bak ah voi hnih ra cu cu an nga tlaih lio bak si. An pawcawm rian an ṭuan lio si. Voikhatnak cu chun tlak an vor i an lungdong tuk cang i Galilee tili hrawnghrang te hna cu sia lawm biachim kan chim tawn cu hmun phiah an phiahnak khi si cu saihrem bantuk an si cu nga zei ah dah an um khoika dah an um ti an thei dih. Khoika nga pum khi dah zei zong an si ti zong khan thei dih. Cu nih cun chun tlak an cheh le dah zeitik hmanh sur chep bal lomi Jesuh nih cun a thuhnak lei kap ah hei chep u ti le mi fana um ve maw, nangmah cu na si kan ti ko la kan mah nih cun ti. Nangmah cohlan na si. A auh hna lio Luk a ngan panga ahcun Jesuh cu Nazareth khua i ṭhangmi Jesuh ti lawng dawn thei rih cu. Nangmah cu zeidah na si ti sihmanhsehlaw Bawipa na kan fial ahcun kan tuah ko lai timi te hi Bawipa phuan hram ai thawknak si. Lungdongh nu te, thinhang lio te, ingpuan lio te i van in hek ṭulmal i thil ṭha van tuah te khi Pathian phuan hram a rak thawknak si zia zong hi Bawipa nih a kan cawnpiak. Cuahcun Bawipa kha nai lawmh tuk lio i rian a ṭuanmi khi cu nai lawmh cangmi cungah khan a si le a tam tuk men lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a zultu sin i voihnih bak rawl a einak hi an lungre theih tuk lio in ai thawk zungzalmi a si. Cahcun rian nan ṭuan lio i na lungre van theih, na thin van tawh lio te zongah khin Bawi Jesuh nih tu lio te hin zei bia dah a ka chimh na van ti si ahcun cu i an chimhmi bia te kha na van tuah si ahcun cu ahcun Pathian kut cak ṭhawnnak he van i phuang lai. Jesuh he hawikomhnak nan ngei lai i rian khat fial na si ṭhan la. Rian khat fial chap na si ṭhan la. Cucaah cun suhsi tuahmi kan tam ngai cang. Dawr 30 le dawr riat tiang kha ka rel la, tu dawr 40 zong si cang sel theih lo. Kan bu he nan ngei hna le nikhat ah voikhat te tal khi tukum ahcun rawl pakhat te tal hi cu lawipa lamkam dirmi putpah ning ti Pathian bia chimh zong si kho men caah tahchunhnak ka chim bia mu. Uber bawngmi zong nih ti dur khat le keimah ka rawl caan cu ma changreu pakhat kan i kenmi he lamkam dirmi tam cem hmumi nan si le changreu thuk hnih nih hin cu kai ken la la pakhat hi pakhat ka pek la ti te zong Pathian ko auhnak si kho men cu. Nifatin te tuah a fawi te ṭung i tuah lo lengmang mi thil pawl te kha mi pakhat ca pawkhimnak rak si zungzal. Nga pakhat le chang nga pahnih le changreu panga kha um lo in Jesuh nih minung thong ah direct in van in mana tla khan a dangter khawh tuk ko hna te. Sinatein hi hna pawl hna nih hin kanmah kan i tel ve hau ti an theih lo i Pathian kha balai mitcaw bantukin an zumh lo ding kha kan duh caah minung telnak kha a hal peng. Thlanlung i thawn a ti cu ai thawn ding ko cu. Kal u va tau thlanlung khi a ti cu. Zei ruangah minung nih an thawn khawh, minung nih an khar khawh ti a theihmi kha amah nih tuah ai tim lo. Cucaah cun kan Khrihfabu nih hin a hlan i kan rak kemh lo i kemh khawh a simi thil tete hi ni 40 chung ah hin Bawipa sin ah zei zawn te dah ka kemh khawh deuh timi te zong khi van ruat hna usih law ni 40 thawh ṭhan ni 40 chung te hi Jesuh thlarau a minung hna, a mipi hna, amah he ai thei balmi cang sin i a vah lio caan, ai chawh lio caan te kha si. Ah, kei cu inn leng zong ka chuak kho lo, rian zong ka ṭuan kho lo, innchung te ka ṭul le form chawnh te lawng ka ti kho na ti si le minung pakhat he form minute 5 nan i chawnhnak hin te thazaang peknak le thanuamnak chuahpinak bia pa zeizat dan si khawh deuh cang la tu kum ah a biapi taktak. Cucaah minung kha bantuk Jesuh ca i ka caan le ka hmurka te ka hmang ve cang lai a timi nih minute 10 minung hawi pawng i caan an hman tik hin thanuamnak um zungzal. Chan khat chuah ve i minung hawi sin te sak ko i chan khat nun ve ko i mi nih hmuh lai ṭihmi si ding hi cu Satan nih a kan uk. Ṭih ding si lo. Minung paoh hi san kan tlaihnak zawn te um cio. Cu zawn te tu cu i theih hna usih. A ken kip lo khi thlaici tu in non toi hlah usih. Minung pakhat nih tlin khawh si lo. Minung pakhat nih kem dih khawh si lo. Hi zawn te hi Bawipa nih keimah hi a ka pekmi si ti hngal usih. Hi zawn te hi Bawipa nih keimah a fial ve mi si ti hngal usih law cu zawn te cu ti toih hna usih, non toih hna usih. Cuticun mi pakhat pawng i minute pahra na ṭhutmi te zong kha na ca a ca sullam ngei lai i lam i voikhat te nai chawhmi te zong kha paṭam pa ca pawkhimnak a si lai i Juwul hrawnghrang i kan nu le dawr khi ka rak kal pah tawn le cu ahcun darkhing a tum peng i bawmhnak halmi pawl hna zong khi anmah hmanh khi chuncaw einak an ngei ham ngei lo khi mi bawmhnak halmi hna zong khi mu na re thei tuk kha susi pakhat te van e thluan khat ve van ti ve nau si lo maw? Ah, sia thawng zong he tempura sarim la cungah chara cha duh le zarhpini cu voi khat tal van put ve ning hei ti bantuk kan dawr ah thla cam bal lo nan ti peng ahcun nan thin kha hang peng ko la le a zei hlei pi kha kai thleng hoi ti tung la lo le hi ti pi bak kan sermi kha ka si hoi cang tung le kai chim duhnak zeidah si ni 40 chungah hin khua ṭha deuh ruat hna usih. Bawipa nih zei zawn te khin dah a van ka fel ve, tu kum ah zei zawn te dah ka van in hnek deuh la ti tuah hmanh u. Liam Bawipa nih timi kha si an lem bak la. Zei thil po thil ṭha tuah he kan lem. Tutan cu ka sia ṭha la, tutan cu zat kan tho timi khi zan khat nuamhnak bak si. Kan theih cio ko cu ho paoh lahkhah eimi le rianṭuanmi lawng te kan si. Sinain midang cung i thlaici na tuhmi te cu a nung. A nung le lawmhnak a rak karh. Nai hngilh kar ah a rak karh. Rian na ṭuan kar ah khan a rak karh. Kanmah te lawng ṭuan le kanmah te lawng kan hmuhmi thil cu a ti te khan a dai sawsawh, a dong, a nung lo, a um cu um ko, a nung lo. Sihmanhsehlaw mi a nungmi chung i a luh tikah cun an cawl, an caang, bia an chim, tette an khang. Amah belte cu hmursau tuk hi ṭha lo, cu khawh cun sopot tuk hi ṭha lo. Starbucks ah pakhat pa nih YouTube an thla le a hnu ummi khi kei zong khan ka sim piak ka lau tuk cu voi khatnak cu hmai i kalmi nih ka hnu pa ta he rak ka pek piak, rak ka chat piak chin ti le zei kan ca zong an thei lo nak he an ti le ma kha nai ah YouTube ka zoh le pakhat pa kha lungtho tuk sual le hnuta rak ka sim piak ti sila an ni hnuta pawl kha party tuahmi sila za le 30 man rak cah le a sin kho ti lo. An lungre thei tuk. Nai khan Reverend Thawng Ling Mual Hlun nih pastor vialte dothlennak caah zahnih tattat in kan thawh lai tiah biakhiahnak kan ngei le Ngun Lian pa nangmah le keimah tlang van au ko si tiah ka sawm le a thawhmi zahnih hi cu basic si le basic cungah hin gold le platinum le diamond le tiah Uber bantuk khan na kan khuaipi la le ma cu cun kan i zuam cio hna la ti si le e ti le sopot cun ka van ti le zathum tina zanga platinum diamond kha zaruk ka van ti le ma kha kha amah nih thawh ve lo cun ka ti cang kha le tu hi ka ba ko a min cun nang ka tar cang le laksawng tete nang ka ṭhen zok lo ahcun tu hi mualpho in um dawh ka chim duhmi zeidah si sopot i tuahmi thil cu pehzulh khawh si lo. Chikkhat lungthawh men i tuahmi thil cu pehzulh khawh si lo. Pehzulh lomi thil cu hmailei thil ṭha tuahnak dawnkhantu men si. Hmailei thil ṭha tam deuh na tuahnak hnga ding in na ning an zahtertu i an phu an dawnkhantu men ka si. Cucaah cun Jesuh nih lungfim tein auhmi kan si. Hngal bu tein auhmi kan si. Kan ton lio caan zong lungfim tein harnak kan tong cio. Sungzatlaknak, thangchiat mualphonak zong kan tong, sihmanhsehlaw nihin ni chun caan ah kan ca a thawh ṭhan i kan sinah Thiang Thlarau rian thar fial ah ai thok ai chok thluahmah mi Thiang Thlarau hi lungfim te le kan ti khawh tawk te hi tuah lengmang hna usih. Kawhnak thar pakhat i ngai cio hna usih. Kan Khrihfabu chung kan cawlcanghnak zong siseh, lenglei mi he kan i pehtlaihnak zong ah hin cawl hna usih. Ni 40 chung ah hin thil pakhat tal i kawl cio hna usih ti hi tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.